Resultados de la sabalilla, primero Alejandro Botas Blanco, con 0,94.